Le vent hurlant de la Méditerranée fouettait les rues de Barcelone comme un cri étouffé, et soudain, Alicia m'a plaqué contre le mur froid d'une ruelle étroite, ses lèvres cherchant les miennes avec une urgence qui me coupait le souffle. « Tu es à moi, Luna, seulement à moi », murmura-t-elle, mais ses yeux trahissaient un éclat de possession qui n'avait rien d'amour. À cet instant, je ne savais pas encore que ce baiser marquerait le début de ma chute dans un tourbillon de mensonges et de cœurs brisés. Dans les rues animées de Barcelone, où l'air salin de la mer se mêle aux arômes de paella et de vin rouge, je vivais une existence ordinaire jusqu'à ce que nos chemins se croisent. J'étais Luna, une jeune Française de 28 ans, expatriée pour enseigner la littérature française dans une petite université catalane. Ma vie était rythmée par les cours sur Baudelaire et Rimbaud, les promenades solitaires le long de la Rambla, et les soirées passées à siroter du cava dans des bars cachés. J'avais fui Paris après une rupture banale, cherchant dans l'Espagne ensoleillée un nouveau départ, loin des souvenirs plus vieux de la Seine. Alicia apparut comme un orage d'été, imprévisible, électrisante. Elle était une avocate renommée, issue d'une famille d'élite madrilène, mais installée à Barcelone pour gérer les affaires internationales d'un cabinet prestigieux. À 30 ans, elle arborait une beauté sophistiquée, cheveux noirs cascadant en vagues parfaites, yeux verts perçants comme des émeraudes taillées, et une silhouette élancée qui semblait sortie d'un tableau de Sorolla. Nous nous rencontrâmes lors d'une exposition d'art contemporain au MACBA, où je m'étais rendue par curiosité. Elle fixait une installation abstraite représentant des cœurs entrelacés de fils barbelés, et je ne pus m'empêcher de commenter, « C'est comme l'amour, non ? Beau de loin, mais douloureux de près. » Elle se tourna vers moi, un sourire énigmatique aux lèvres. « Et vous, vous préférez l'éviter ou le affronter ?» Sa voix était suave, avec cet accent espagnol teinté d'une éducation cosmopolite. Nous discutâmes des heures, passant de l'art à la philosophie, de Nietzsche à Simone de Beauvoir. Elle me confia son aversion pour les conventions sociales, son désir de vivre librement, loin des attentes familiales qui la pressaient vers un mariage arrangé. « Je suis lesbienne, Luna, mais dans mon monde, c'est un secret bien gardé. » Ces mots me touchèrent profondément. Moi-même, j'avais toujours navigué dans les eaux troubles de mon identité, aimant les femmes sans jamais l'assumer pleinement en France conservatrice. Notre relation s'épanouit comme une fleur sous le soleil catalan. Les premiers rendez-vous étaient magiques, promenade main dans la main dans le parc Güell, où les mosaïques de Gaudí semblaient refléter la mosaïque de nos émotions naissantes. Alicia m'emmenait dans des restaurants cachés de la Barceloneta, où nous partagions des tapas en riant de nos différences culturelles. Elle, l'espagnole passionnée, moi, la française introspective. Nos nuits étaient emplies de tendresse, ses caresses étaient comme des poèmes murmurés sur ma peau, et je me sentais enfin vue, aimée pour qui j'étais vraiment. Mais des fissures apparurent subtilement. Alicia appartenait à un cercle élitiste, des soirées privées dans des villas overlooking la mer, fréquentées par des politiciens, des artistes et des héritiers. Elle m'y introduisait comme ça, compagne française, mais je sentais les regards scrutateurs, les murmures derrière les verres de champagne. « Elle est charmante, mais est-ce sérieux ?» demandai-je un soir, après une fête où elle m'avait laissé seule pour discuter affaires. « Bien sûr, ma chérie. C'est juste le jeu de l'élite. » Ses réponses étaient toujours évasives, masquées par un baiser ou une promesse. Au fil des mois, notre amour se dipnigne. Nous voyagions ensemble, un week-end à Madrid pour visiter le Prado, où elle me racontait les intrigues de la cour espagnole comme si elle en faisait partie. Là, elle me présenta à sa famille une mère aristocratique et un père influent dans les cercles politiques. Ils me reçurent poliment, mais je perçus leur malaise. « Alicia a des responsabilités », glissa sa mère lors d'un dîner. Je haussai les épaules, attribuant cela à des différences culturelles. De retour à Barcelone, notre intimité grandit, nous parlions d'avenir, de vivre ensemble, d'adopter un chat errant que j'avais recueilli. Pourtant, des doutes s'insinuaient. Alicia annulait souvent nos plans pour des réunions urgentes. Elle recevait des appels mystérieux, et son téléphone vibrait constamment. Un soir, en fouillant par accident dans son sac, je cherchais mes clés, je tombais sur une invitation à un gala où elle était listée comme accompagnée d'une certaine Isabella, une héritière italienne. Mon cœur se serra. « C'est professionnel », expliqua-t-elle quand je la confrontai. Mais ses yeux évitaient les miens, et pour la première fois, je sentis le froid de la trahison effleurer notre bulle. Malgré cela, je m'accrochais.
Notre amour était réel, pensais-je. Lors d'une escapade à la Costa Brava, sous les étoiles, elle me serra contre elle et murmura « Tu es mon ancre, Luna. Sans toi, je dériverais. » Ces mots me réchauffaient, effaçant les ombres. Nous rentrâmes plus unis, prêtes à affronter le monde. Mais le destin, ou plutôt les secrets d'Alicia, en décidèrent autrement. Les jours suivant notre retour de la Costa Brava furent un tourbillon d'émotions contradictoires. À Barcelone, la ville pulsait d'une énergie estivale, avec ses festivals de rue et ses nuits interminables. Alicia semblait plus attentionnée que jamais, des fleurs livrées à mon appartement, des messages poétiques inspirés de Verlaine, qu'elle savait que j'adorais. « Ton sourire illumine mes ténèbres », écrivait-elle. Je me convainquais que mes soupçons n'étaient que des fantômes du passé, des reliques de mes propres insécurités. Pourtant, les signes s'accumulaient comme des nuages avant l'orage. Lors d'une soirée chez des amis communs, un couple d'artistes lesbiens que nous avions rencontrés au Pride de Barcelone, Alicia disparut longuement avec une femme nommée Sofia, une journaliste influente. Je les surpris en train de rire intimement, leurs mains se frôlant. Juste du networking, balaya-t-elle plus tard, mais son ton était défensif. Je sentais une distance grandir, comme si elle érigeait un mur invisible entre nous. Le conflit éclata lors d'un week-end pluvieux. Nous étions censés passer du temps seuls, mais Alicia insista pour assister à un événement mondain. « Viens avec moi, ce sera amusant, dit-elle. » La soirée se déroulait dans une villa luxueuse des hauteurs de la ville, où l'élite barcelonaise se pavanait. Là, je vis Isabella, la femme de l'invitation. Elle s'approcha d'Alicia avec une familiarité troublante, posant une main possessive sur son bras. « Ma chère Alicia, toujours aussi radieuse. » Alicia rougit, mais ne se dégagea pas. Mon sang bouillonna, je m'éclipsai sur la terrasse, les larmes aux yeux. De retour chez elle, la dispute fut explosive. « Qui est-elle vraiment pour toi » criai-je, ma voix tremblante. Alicia hésita, puis avoua partiellement « Isabella est une amie d'enfance. Nos familles nous voient ensemble depuis longtemps. » Mais ces mots sonnaient faux. Je pressai « Et nous ? Suis-je juste une distraction ?» Elle me prit dans ses bras, jurant que non, que notre amour était authentique. Nous fîmes l'amour cette nuit-là avec une passion désespérée, comme pour sceller une paix fragile. Pourtant, au fond de moi, un doute persistait. Les semaines suivantes approfondirent notre lien émotionnel. Alicia m'ouvrit sur son passé, une enfance étouffante dans l'élite espagnole, où l'homosexualité était tabou. « J'ai toujours dû jouer un rôle, Luna. Avec toi, je suis moi-même. » Ces confessions me touchaient, je partageais mes propres luttes, mon coming out difficile en France. Nous nous soutenions mutuellement, construisant une intimité qui transcendait le physique. Des promenades philosophiques dans le Barry gothique, discutant de l'existentialisme de Sartre appliqué à nos vies, renforçaient notre connexion. Mais la trahison se profilait. Un jour, en rentrant plus tôt d'un cours, je trouvai Alicia au téléphone, parlant en chuchotant « Oui, mère, je gère la situation avec Isabella. Luna n'est qu'une phase. » Mon monde s'effondra. Je restai figé, le cœur en miettes. Quand elle raccrocha, je la confrontai, « Une phase ? C'est tout ce que je suis ?» Ses yeux s'emplirent de larmes. « Ce n'est pas ce que tu crois. Ma famille me presse pour une alliance avantageuse. Isabella est stratégique. » La révélation fut un coup de poignard. Alicia admit que notre relation, bien que sincère, servait aussi à la protéger des pressions familiales. Une couverture, pour explorer sa sexualité sans risquer son statut. « Je t'aime, Luna, mais dans mon monde, l'amour ne suffit pas », ces mots étaient un mélange de sincérité et de calcul, reflétant la dualité de son âme. Je partis en claquant la porte, errant sous la pluie barcelonaise, mon esprit en tumulte. Les jours suivants furent un enfer émotionnel. Alicia m'inonda de messages, implorant le pardon. « Donne-moi une chance de m'expliquer. » Je l'ignorais d'abord, me réfugiant dans mes livres et mes amis. Mais l'amour est tenace, je finis par accepter un rendez-vous dans un café du quartier de Gracia. Là, elle pleura, avouant sa peur de perdre tout, héritage, carrière, identité. « Tu es la première à me faire sentir vivante. » Touché par sa vulnérabilité, je lui accordai une seconde chance,
mais avec des conditions, transparence totale. Notre relation reprit, plus intense, marquée par une profondeur nouvelle. Nous affrontions les démons ensemble, thérapie de couple, discussion sur le coming out. Alicia commença à défier sa famille, refusant des invitations avec Isabella. Pour la première fois, je sentis un espoir réel. Lors d'une nuit étoilée sur la plage de la Barceloneta, elle me promit « Je choisirai nous, quoi qu'il en coûte ». Ces mots scellèrent un pacte fragile, mais le destin réservait encore des twists. Le calme apparent ne dura pas. Tandis que Barcelone entrait dans l'automne, avec ses feuilles roussies et ses vents frais, les pressions extérieures s'intensifièrent. La famille d'Alicia, alertée par des rumeurs, organisa une intervention. Un soir, sa mère débarqua à l'improviste dans notre appartement partagé, un loft moderne avec vue sur la Sagrada Familia. « Alicia, tu joues avec le feu. Isabella est prête à t'épouser, c'est ton avenir. » Je restai en retrait, bouillonnant intérieurement. Alicia défendit notre relation avec une ferveur que je ne lui connaissais pas. « Mère, j'aime Luna. C'est elle, mon avenir. » La dispute fut violente, des mots durs fusèrent. « Trahison à la famille », cria sa mère avant de partir en claquant la porte. Alicia s'effondra dans mes bras, tremblante. Je ne les laisserai pas nous détruire. Cette nuit-là, notre amour atteignit un pic émotionnel, nous nous jurâmes fidélité éternelle, comme dans un roman de Colette. Pourtant, le doute persistait. Des amis me mirent en garde, Alicia est une joueuse, l'élite ne lâche pas facilement. Je les ignorais, préférant croire en notre bulle. Nous planifions un voyage en France, pour que je lui montre Paris, ma ville natale. Là-bas, nous serons libres, disais-je. Mais avant le départ, un événement changea tout, un gala annuel de l'élite espagnole, où Alicia était invitée d'honneur. Elle insista pour y aller seule, c'est professionnel, je dois maintenir les apparences. J'acceptai à contre-cœur, mais un pressentiment me rongea. Cette nuit-là, incapable de dormir, je décidai de la surprendre. Arrivée à la villa somptueuse, je la vis, Alicia, enlacée avec Isabella, riant aux éclats sous les lumières tamisées. Pire, elles s'embrassèrent, un baiser passionné, pas fin. Mon cœur se brisa en mille éclats, je m'enfuis, les larmes coulant comme un torrent. La confrontation fut cataclysmique. De retour chez nous, je l'attendis, l'épreuve en main, une photo prise discrètement par un ami présent. « Comment as-tu pu » hurlai-je. Alicia blêmit, puis tenta de se justifier, c'était pour la galerie, pour apaiser ma famille. Isabella et moi. C'est arrangé, mais je t'aime toi. Ces mots sonnaient creux, la trahison était évidente. Elle avait utilisé notre amour comme un bouclier, me reléguant au rôle de trophée secret, tandis qu'elle maintenait une façade hétéronormative pour son élite. La douleur fut insoutenable. Je passai des jours recluse, revivant nos moments, les rires, les caresses, les promesses brisées. Alicia multiplia les tentatives de réconciliation, fleurs, lettres, appels, mais je sentais la fin approcher. Dans un moment de clarté, je réalisai que notre histoire, bien que belle, était empoisonnée par les chaînes sociales. Je mérite mieux qu'être un secret, lui dis-je lors d'une ultime rencontre sur la place de Catalogne, sous une pluie fine qui masquait mes larmes. Le climax survint lors d'une fête familiale à Madrid, où Alicia m'invita comme un acte de rébellion. Là, face à sa famille assemblée, elle annonça « J'aime Luna, et je refuse Isabella ». Un silence de mort s'abattit, son père explosa, la déshéritant sur le champ. Alicia, pâle et déterminée, me prit la main. Mais Isabella, présente, révéla un secret. Alicia m'a promis le mariage il y a des mois, Luna n'est qu'une passade. Des preuves émergèrent, messages, photos, confirmant la duplicité d'Alicia. Blessée au plus profond, je partis sans un mot, laissant Alicia affronter les conséquences. De retour à Barcelone, je rassemblai mes affaires, prête à rentrer en France. Notre amour, si profond, s'était mué en un champ de batailles émotionnelles. Pourtant, au milieu de la douleur, une lueur d'humanité persistait. Alicia m'avait appris à m'aimer moi-même, à affirmer mon identité. Les semaines suivant la rupture furent un vortex de solitude et de réflexion. Barcelone, autrefois havre d'amour, devint un labyrinthe de souvenirs douloureux.
Je errais dans les rues du Raval, écoutant le flamenco mélancolique qui semblait chanter ma peine. Mes amis français m'encourageaient à rentrer, mais je restais, cherchant une closure. Alicia, de son côté, disparue des radars sociaux, des rumeurs parlaient d'un exil volontaire, loin de l'élite qui l'avait piégée. Un mois plus tard, elle réapparut à ma porte, amaigrie, les yeux rougis. « Luna, je t'en prie, écoute-moi. » Contre mon meilleur jugement, je la laissai entrer. Elle raconta tout, la pression familiale insoutenable, les menaces de ruine financière, son combat interne entre amour et survie. J'ai trahi ton cœur pour sauver le mien, mais j'ai perdu les deux. Ses larmes étaient sincères, pour la première fois, je vis la femme vulnérable derrière la façade. Nous parlâmes des heures, dénouant les nœuds de notre histoire. Alicia admit ses erreurs, tu n'étais pas un trophée, tu étais mon salut, mais j'étais trop lâche pour le saisir. Je partageais ma douleur, mon sentiment d'avoir été utilisé. Cette conversation fut cathartique, un pont vers la guérison. Nous ne nous réconciliâmes pas romantiquement, la trahison était trop profonde, mais une amitié naquit de ses cendres, teintée de respect mutuel. Alicia choisit de défier son monde, elle quitta son cabinet, fonda une association pour les droits LGBTQ+ en Espagne, utilisant son influence pour aider d'autres femmes piégées par les conventions. « C'est grâce à toi que j'ai trouvé ce courage », me dit-elle lors d'un café d'adieu. Moi, je rentrai en France, plus forte, prête à embrasser pleinement ma vie. À Paris, je repris les saignements, écrivant un roman inspiré de notre histoire, un témoignage sur l'amour lesbien dans un monde hostile. Des années plus tard, nos chemins se croisèrent à nouveau lors d'une conférence sur les droits humains à Strasbourg. Alicia, épanouie, vivait ouvertement avec une partenaire. Moi, j'avais trouvé l'amour avec une artiste française, une relation équilibrée et authentique. Nous nous embrassâmes comme de vieilles amies, reconnaissant la beauté dans notre passé tumultueux. « Merci d'avoir été mon miroir », murmura-t-elle. Ainsi se clôt notre saga, non pas dans la joie éternelle, mais dans une humanité profonde. L'amour, même brisé, peut semer des graines de changement. À Barcelone, sous le soleil espagnol, j'avais appris que le cœur, comme la mer, est capable de tempête et de calme, et que la vraie liberté naît de l'acceptation de soi. Notre histoire, cassée, achetine et émouvante, reste un chapitre gravé dans mon âme, un rappel que même les trophées peuvent briller de leur propre lumière.